Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, se yiem Yo^han Sou 11 zaang 17 yiemc mingh taux 44 yiemc. Yo^han Sou 11 zaang 17 yiemc mingh taux 44 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yesu mingh taux Mbe^taa^ni laangz wuov zanc, haiz mienh gorngv Laa^saa^latv zangx jienv duqv 4 hnoi aqv. Mbe^taa^ni laangz leih Ye^lu^saa^lem Zingh 3 kilo jauv nyei dorngx. Yiutai Mienh camv nyei daaih mangc Maataa caux Maa^li^yaa, tengx ninh mbuo jaiv nzauh weic zuqc ninh mbuo nyei nauz daic. Maataa haiz gorngv Yesu daaih aqv, ninh ziouc cuotv mingh zipv. Mv baac Maa^li^yaa corc yiem wuov biauv. Maataa gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv nor, yie nyei nauz maiv daic. Mv baac yie hiuv duqv ih zanc meih tengx Tin-Hungh tov haaix nyungc, Tin-Hungh oix bun wuov nyungc meih. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih nyei nauz aengx oix nangh daaih. Maataa dau, Zeiz nyei. Yie hiuv duqv taux nqa'haav laai wuov hnoi, zuangx mienh nangh daaih wuov zanc, ninh yaac aengx nangh daaih. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Naaiv meih sienx nyei fai? Maataa dau, Ziouv aah! Yie sienx nyei. Yie sienx meih za'gengh Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn, dongh oix njiec daaih yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Maataa hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh nzuonx mingh bingx jienv mbuox ninh nyei nziex, Maa^li^yaa, Sai-Diex taux daaih aqv. Ninh yaac heuc meih. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac ziouc siepv-siepv nyei jiez sin mingh Yesu wuov. Wuov zanc Yesu maiv gaengh bieqc laangz, corc yiem Maataa buangh ninh wuov norm dorngx, caux Maa^li^yaa yiem biauv tengx ninh jaiv nzauh wuov deix mienh buatc Maa^li^yaa huaang jienv jiez sin cuotv, ninh mbuo ziouc gan jienv mingh, laaic ninh mingh wuov zouv nyiemv mv bei. Maa^li^yaa mingh taux Yesu wuov, yietv buatc ziouc gueic njiec ninh nyei zaux ga'hlen gorngv, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv, yie nyei nauz maiv daic. Yesu buatc Maa^li^yaa nyiemv, gan Maa^li^yaa daaih wuov deix Yiutai Mienh yaac nyiemv. Ninh ziouc haiz hnyouv mun haic, nzauh haic. Yesu naaic, Meih mbuo dorh ninh mingh zangx haaix? Ninh mbuo dau, Ziouv aah! Daaih mangc maah! Yesu nyiemv. Wuov deix Yiutai Mienh gorngv, Mangc gaax, ninh ndongc naaic hnamv Laa^saa^latv. Mv baac maaih deix gorngv, Ninh bun m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc. Wuov nyungc ninh maiv haih bun naaiv dauh mienh maiv daic fai? Yesu aengx haiz hnyouv mun, nzauh haic, ziouc mingh wuov zouv. Wuov norm zouv se mbaengx-kuotv, maaih norm la'bieiv hlo nyei mbaeqc jienv kuotv ndaangc. Yesu gorngv, Zorqv nqoi la'bieiv maah! Daic wuov dauh Laa^saa^latv nyei dorc, Maataa, gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Zangx jienv duqv biei hnoi aqv. Daix zueiz haic. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie mbuox jiex meih maiv zeiz? Se gorngv meih sienx, meih oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Wuov deix mienh ziouc zorqv nqoi la'bieiv. Yesu cau hmien mangc gu'nguaaic lungh gorngv, Aa Die aah! Yie laengz zingh weic zuqc Die muangx yie nyei waac. Yie hiuv duqv Die haaix zanc yaac muangx yie. Mv baac yie hnangv naaiv nor gorngv se weic bun souv ga'hlen naaiv deix mienh sienx Die paaiv yie daaih. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac ninh qiex hlo nyei heuc jienv gorngv, Laa^saa^latv aah! Cuotv daaih maah! Daic mingh wuov dauh mienh ziouc cuotv daaih aqv. Ninh nyei buoz-zaux corc maaih ndie nzenc jienv, hmien yaac maaih ndie buang jienv. Yesu mbuox ninh mbuo, Ngongh tengx ninh jaiv nqoi, bungx ninh maah! Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei bou doqc Ziouv nyei waac jiex daaih. Jiex naaiv douc Ging-Sou se gorngv taux Laa^saa^latv butv baengc daic, biopv jienv biei hnoi, liuz Ziouv Yesu aengx bun Laa^saa^latv nangh daaih. Weic naaiv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac se gorngv taux Ziouv bun Laa^saa^latv nangh daaih. Laa^saa^latv se yiem Mbetc^taa^ni Laangz. Laa^saa^latv yaac caux Ziouv Yesu dongh zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc benx a'nziaauc doic. Laa^saa^latv aengx maaih i dauh dorc se Maate caux Maa^li^yaa. Laa^saa^latv mbuo ziex muoz se benx sienx Ziouv yaac hnamv Ziouv, tengx Ziouv camv nyungc dongh Ziouv corc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Yie sienx gorngv maaih camv mienh oix naaic, Laa^saa^latv se dongh haaix dauh. Laa^saa^latv naaiv norm mbuox se duqv zorqv yiem yietc norm nzaangc, E^le^aa^saa, cuotv daaih. Eix leiz se Tin-Hungh njoux cuotv. Liuz hnamv nyei mienh muoz aac, dongh ih zanc mbuo gorngv naaiv dauh Laa^saa^latv caux yiem Lugaa Sou 16 zaang gorngv nyei wuov dauh Laa^saa^latv se maiv zeiz yietc dauh oc. I dauh Laa^saa^latv ca'lengc. Yiem Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc gorngv jienv mingh wuov dauh Laa^saa^latv se caux yietc dauh butv-zoih mienh. Yiem naaiv baamh gen zuqv ciouh zuqv dunc, hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv njien-youh. Aengx maaih Laa^saa^latv se benx ndortv naanc mienh, butv laaix butv faang buangv nzengc yietc sin. Mienh zanc-zanc dorh mingh taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc, zuov jienv hnangv-hmeiv ndortv cingx daaih duqv nyanc. Juv yaac daaih caux ninh caangv hnangv ndortv, yaac zanc-zanc mbiec jienv ninh nyei faang. Zoux gau ninh mbuo lomh nzoih jiex seix, Laa^saa^latv duqv fin-mienh dorh mingh caux Apc^laa^ham yiem. Aengx maaih wuov dauh butv-zoih mienh zuqc mingh yiem jienv yiemh gen zuqc siouc kouv. Mangc jiex wuov ngaanc buatc Laa^saa^latv duqv baengh orn duqv njien-youh, ziouc heuc Laa^saa^latv dorh wuom daaih ndiepv deix ninh nyei mbietc, bun ninh duqv laangh duqv kuh yiem. Mv baac maiv haih fungc zoux, weic zuqc yiem ninh mbuo mbu'ndongx maaih diuh zuonx ndo haic nqaeqv jienv. Yiem naaiv bung maiv haih jiex duqv wuov bung, yiem wuov bung yaac maiv haih jiex duqv naaiv bung. Se gorngv mbuo oix hiuv taux naaiv dauh Laa^saa^latv caux naaiv dauh butv-zoih mienh gauh camv gauh mengh nor, tov mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou yiem Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc gorngv jienv mingh. Liuz ih hnoi mbuo juangc jienv gorngv taux naaiv dauh Laa^saa^latv, se dongh hiuv Ziouv Yesu longx nyei, weic zuqc faix nyei ziangh hoc ninh caux Ziouv Yesu zoux doic. Ninh hnamv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu yaac hnamv haic ninh. Hnangv Laa^saa^latv butv baengc nyei ziangh hoc, ninh nyei i dauh dorc se Maa^li^yaa caux Maa^taa ziouc bun fienx mingh mbuox Ziouv. Yiem 11 zaang da'faam yiemc wuov, naaiv deix i muoz-sieqv bungx waac bun Ziouv Yesu gorngv, Ziouv aac, dongh meih hnamv wuov dauh butv baengc mi'aqv. Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv Laa^saa^latv butv baengc. Ziouv Yesu yaac hiuv duqv gorngv Laa^saa^latv maiv haih jiex duqv, ndongc haaix Laa^saa^latv zungv zuqc daic. Mv baac oix jiex Laa^saa^latv nyei maengc, Ziouv Yesu oix biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc, biux mengh Tin-Hungh nyei domh qaqv, biux mengh Tin-Hungh nyei hatc maaz bun zuangx mienh duqv buatc. Liuz Ziouv Yesu maiv gaengh siepv-siepv nyei mingh taux Mbetc^taa^ni Laangz, zipv duqv fienx yiem Laa^saa^latv nyei dorc, Matv^taa, daaih. Ziouv Yesu aengx yiem jienv dongh ninh yiem nyei dorngx i hnoi, cingx daaih jiez gorn cuotv jauv mingh Mbetc^taa^ni Laangz, dongh Laa^saa^latv butv baengc bueix jienv nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo maaih norm waac naaic, weic haaix diuc Ziouv Yesu maiv liemh zeih zorc longx Laa^saa^latv? Ziouv nyei waac yiem Yo^han Sou 11 zaang da'feix yiemc hnangv naaiv nor dau. Yesu haiz liuz naaiv deix waac ninh gorngv, Laa^saa^latv butv naaiv norm baengc mv baac setv mueiz ninh maiv daic. Ninh butv weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Naaiv norm baengc yaac oix bun mienh taaih Tin-Hungh nyei Dorn. Ziouv Yesu gorngv, Laa^saa^latv butv nyei naaiv norm baengc setv mueiz maiv daic. Oix bun sai-gorx mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv se cong-mengh nyei Ziouv, nyungc-nyungc Ziouv hiuv nzengc. Weic zuqc yiem sai-gorx mbuo corc maaih deix nyeiv maiv gaamv sienx Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh nyei Dorn. Liuz cuotv nqaang, ninh mbuo ziouc duqv buatc yietc nyungc mbuoqc horngh nyei sic se Ziouv heuc Laa^saa^latv yiem daic mingh biei hnoi aengx nangh daaih. Weic naaiv, yietc zungv Ziouv Yesu zoux nyei, gorngv nyei, se oix bun mienh taaih Tin-Hungh, oix bun mienh ceng Tin-Hungh. Hnangv naaic, Ziouv Yesu duqv zipv liuz fienx, Ziouv la'sin ngaih yiem wuov i hnoi. Liuz Ziouv cingx mingh Mbetc^taa^ni Laangz, se oix bun mienh ceng taaih Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Se gorngv Laa^saa^latv butv nyei baengc Ziouv liemh zeih zorc longx, sai-gorx caux camv mienh gan Ziouv Yesu. Maaih camv mienh yaac laaic gorngv Laa^saa^latv butv nyei baengc se maiv hniev, ninh ganh longx duqv nyei. Naaiv nyungc baengc maiv daan Ziouv Yesu ganh zorc duqv hnangv, sienx gorngv maaih camv ndie-sai yaac haih zorc duqv. Se gorngv Ziouv Yesu liemh zeih haiz fienx ziouc zorc longx Laa^saa^latv nyei baengc, sienx gorngv sai-gorx caux zuangx mienh muoz maaih naaiv nyungc sienx fim. Mv baac se gorngv Laa^saa^latv daic mingh, aengx biopv jienv zouv biei hnoi, liuz aengx heuc duqv Laa^saa^latv nangh daaih, cuotv liuz Ziouv Yesu, dongh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix dauh ndie-sai haih zorc duqv, haih zoux duqv naaiv nyungc sic aqv. Hnangv naaic, Ziouv doqc eix maiv oix siepv-siepv nyei zorc longx bun Laa^saa^latv, yietc zungv se oix biux mengh Tin-Hungh nyei domh qaqv, domh njang-laangc, domh hatc maaz, bun sai-gorx mbuo caux camv mienh gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, maaih camv mienh corc nyeiv, maaih camv mienh corc laaic gorngv Ziouv se hnangv naaiv baamh gen nyei yietc dauh Ziouv, maiv zeiz Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Liuz jiex Ziouv Yesu heuc Laa^saa^latv nangh daaih, bun ninh mbuo nyei sienx fim jaa sienx dingc, jaa hlo faaux, jaa sienx wuonv Ziouv Yesu. Hnamv nyei mienh muoz, ih zanc mbuo yaac hnangv dongh zinh ndaangc sai-gorx mbuo caux camv zuangx mienh muoz gan jienv Ziouv wuov norm ziangh hoc, maaih camv mienh corc nyeiv gorngv Ziouv Yesu se hnangv naaiv baamh gen nyei ziex nyungc ziouv, ziex nyungc zienh, fai hnangv naaiv baamh gen nyei yietc dauh cong-mengh nyei mienh, maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh, duqv mienh orn faaux daaih zoux hungh nyei mienh. Maiv gaamv sienx gorngv Ziouv se dongh mbuo nyei Njoux Ziouv, maaih lingc maaih qaqv, haih goux mbuo nyei orqv sin caux lingh wuonh, haih mietc orqv sin caux lingh wuonh nyei Ziouv. Weic naaiv cingx daaih maaih camv mienh maiv gaamv sienx dingc Ziouv, beih zaangc sienx, hnyouv maiv sienx, jiez gorn sienx, sienx camx baav haiz buangh zuqc kouv, buangh zuqc camv nyungc ging-borqc, haiz ziex nyungc aqc duqv gan, aqc duqv ei, ziouc tuix bouc mi'aqv. Setv mueiz maiv hoic zuqc haaix dauh, cuotv liuz hoic zuqc mbuo ganh. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv, tipv sienx fim bun yie caux mbuo yietc zungv dongh sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nyei mienh, bun mbuo jaa sienx wuonv, jaa sienx dingc. Maiv zeiz yiem ih zanc hnangv, baac bun mbuo sienx duqv taux buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac taux naaiv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv. O, ceng muangx nyei Ziouv. O, ceng ninh mbuo jaaix haic. Mbuo baamh mienh maiv zuiz buangh nzengc, Tin-Hungh cingx bun Ziouv Yesu. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix nyungc fih mbuo zuiz. Kungx Ziouv maaih nduqc dauh ganh hnamv. Ziouv nyei hnamv bun ninh ndoh dorn, yiem Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei, ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu Giduc. Hnangv naaiv Yesu cingx Ziouv kouv. Ziouv zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, ninh zuqc daic zaangc jienv mbuo zoux. Da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih, ninh ziangh jienv nzuonx tin-dorngh. Ziouv zuqc mienh zoux doqc mangc piex, Ziouv Yesu maiv ziangh weic daaih. Hnangv norm biangh ndortv njiec ndaauv, ninh yaac zuqc mienv zaah. Ziouv hnamv mbuo, Ziouv zinh nzengc zuqc. Tov mienh muoz gan goiv hnyouv suonc, nduqc dauh Ziouv ganh haih njoux mbuo. Oix zuqc longc nzuih nyiemc ninh, yaac zuqc longc hnyouv sienx. Zingh Yesu mbuo maengc duqv njoux. jiem nzengc zuqc. Zuqc mienh muoz gan goiv hnyouv nzuonx, nduqc dauh Ziouv gan haih njoux mbuo. Oix zuqc longc nzuih nyiemc ninh, yaac zuqc longc hnyouv sienx. Zipv Yesu mbuo maengc duqv njoux. Laengz zingh Ziouv ndongc naaiv jangx, ceng Ziouv maiv mienh gengh guei duqv. Ziouv bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv, mbuo horpc nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nyei diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung nyei hoc-dauh gorngv, Ceng Mbuoqc Horngh Nyei Ziouv. Mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac mingh. Hnamv nyei mienh muoz, hnangv naaic jiex Ziouv Yesu heuc Laa^saa^latv nangh daaih, maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo nyei maengc? Maaih camv nyungc haih tengx duqv nyei. Yiem naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv ziex nyungc nqaengc nyei haih tengx duqv mbuo nyei maengc. Da'yietv, se Ziouv Yesu se benx ziangh maengc nyei Gorn, daic mingh hingh jiex daic nyei qaqv, Ziouv aengx nangh daaih. Hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou 14 zaang 19 yiemc, Weic zuqc yie ziangh jienv, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Se gorngv yiem seix zaangc yiem yaangh, mbuo gan jienv Ziouv mingh, mbuo buangh zuqc ziex nyungc seix hnyouv, maiv dungx gamh nziex, maiv dungx hnyouv naamx, maiv dungx tuix bouc, weic zuqc mbuo coqv yangh jienv horpc nyei jauv mingh. Yiem wuov ndaangc maengx maaih yietc liuz nyei maengc zuov jienv mbuo. Yiem wuov ndaangc maengx maaih njien-youh orn-lorqc nyei dorngx zuov jienv mbuo yiem wuov. Se gorngv mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc aqc, mbuo maiv tuix bouc nor, maaih hnoi mbuo ziouc haih mingh duqv taux njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Da'nyeic nyungc mbuo duqv orn hnyouv yiem naaiv, se Ziouv Yesu hnamv haic mbuo. Yiem mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou, yiem 43 yiemc, Ziouv Yesu heuc, Laa^saa^latv aac, cuotv daaih maah! Ih jaax hnoi, Ziouv yaac hnamv haic mbuo, heuc mbuo nyei mbuox yiem daic nyei dorngx cuotv daaih, hnangv Ziouv heuc Laa^saa^latv yiem daic nyei dorngx cuotv daaih nor. Se gorngv yie yangh jienv daic nyei jauv mingh, Ziouv Yesu yaac hnamv haic yie, yaac heuc, Wuonh doz aac, cuotv daaih maah! Cuotv daaih duqv Ziouv zorc longx, cuotv daaih yangh mingh tin-dorngh nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv maiv daan hnamv yie, Ziouv yaac hnamv mbuo yietc zungv mienh muoz dauh dauh. Se gorngv mbuo corc yangh jienv zuqc daic nyei jauv mingh, ih hnoi Ziouv yaac heuc mbuo hnangv Ziouv heuc Laa^saa^latv nor. Weic naaiv, tov Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, bun mbuo muangx duqv haiz Ziouv Yesu heuc mbuo nyei mbuox yiem daic nyei dorngx cuotv daaih, bun mbuo zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, yangh dongh Ziouv koi daaih nyei siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, dongh dorh mbuo mingh duqv yietc liuz nyei maengc, duqv yietc liuz njien-youh nyei dorngx. Da'faam nyungc duqv orn hnyouv yiem naaiv, se Ziouv Yesu zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh duqv ceng, bun Tin-Hungh duqv taaih, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Yaac njaaux taux mbuo, ih zanc mbuo yaac fih hnangv nyei zoux nyungc-nyungc oix zuqc zoux weic bun Tin-Hungh duqv ceng, zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh duqv taaih, zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh gorngv, Meih mbuo se hnangv njang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc zoux nyei nyungc-nyungc kuv sic bun lungh ndiev mienh buatc ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo zoux yietc laanh kuv mienh, mbuo zoux nyei nyungc zeiv, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic benx longx, maaih mienh zuotc, maaih mienh ei nor, Yie sienx gorngv dauh dauh maaih a'hneiv nyei hnyouv. Liuz mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei waac hatc mbuo oix zuqc zoux. Jiex mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yietc zungv maiv zeiz bun mienh hiuv taux mbuo, maiv zeiz bun mienh ceng mbuo, mv baac oix zuqc bun mienh ceng taaih Tin-Hungh. Weic zuqc kungx maaih Tin-Hungh puix duqv zipv njang-laangc. Weic naaiv Ziouv Yesu zoux nyei nyungc-nyungc se bun Zaangc Diex Tin-Hungh duqv ceng, duqv taaih. Ih zanc mbuo duqv zoux Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo nyei gong yaac horpc zuqc zoux hnangv naaic. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic bun mbuo nyei Die, mbuo nyei Tin-Hungh, duqv ceng, duqv taaih. Da'feix nyungc mbuo duqv orn hnyouv yiem naaiv. Ziouv Yesu zorc longx dongh mbuo nzauh, mbuo ndortv naanc nyei jauv. Maa^taa caux Maa^li^yaa, ninh mbuo nyei nauz, Laa^saa^latv, maiv yiem. Sienx gorngv ninh mbuo nzauh camv nyei. Ziouv Yesu heuc Laa^saa^latv nangh daaih, bun ninh mbuo buo nauz dorc duqv a'hneiv njien-youh, aengx duqv jiu tong, lomh nzoih juangc jienv ceng Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv Yesu daaih taux yaac tengx mbuo zorc longx dongh ziex nyungc zinh ndaangc hnoi mbuo maiv haih zorc, maaih ziex nyungc zuiz, ziex nyungc nipc win nipc wangv nyei jauv nqaeqv jienv. Ziouv Yesu daaih zorc longx mbuo, mborqv baaic mborqv mbaang dongh nqen jienv mbuo maiv haih jiu tong nyei jauv, bun mbuo laanh guangc zuiz bun laanh, horpc fim dongh eix daaih juangc jienv ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv Yesu, dongh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox jauv yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh jomc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie, Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv.